market after. 去年的方法，这个去年就是这。就是这啥这啥，这个是王清的生日吧？应该昨天晚上。昨天晚上王清的生日，然后我说了我早，我不在国内啊。Yeah, I'll send it with you. Should catch up for lunch? 今天有点。还是有点热，32、3吧。不要在那边旅游路上打这种电话，往上摇。这跳什么舞蹈？看见了钱，你一定能分来。他妈就没打算让我跟他去。就新建，我来看那个刚场直播，好像后面在空中没有控制住，好像失败了，好像又解体了。我去拿个文具，我们家那个孩子在那个这搬家的时候没拿干净，就是搞忘了，人家的床下的文具有一堆。川普这次要把在美国的乌克兰的，以前的那个发生战争的时候，那个临时的那些有30-40万，全部要遣返，哎，真的是。哎，去买杯咖啡呀！哎。Is it? Did you finish high school? 我是吃那个怎么这么好吃啊？还有个成天就想着那个，能不能给点饼？我为什么我早不中了都没有？好像有一天我在前头，我们家那个他不。I don't give that shit. 没错。
Hold it straight, Paul. Hold it up. Hold it up. 186. Yes, one cap. Yep. Thank you. Okay, Paul. So, somebody sit over here. Push in here. One seven eight. Put a shirt on there. Put a shirt on there. You didn't do more than yesterday. I'm doing the training there yesterday. And you don't want to do the exact same floor there. 179. Bismillah. Yeah.
新班人先。对，叶本三家。He's there. I mean, technically, he is mobile.贡厂，大大鸡排，高宽。 Hasn't fucking moved. It's just another behind that brick wall. I got married at the library. I'm sure I'll find her. Get away. We'll be able to see that for drinking.
Melted uni is very fresh.
大哥，我们要下去喽。看我，你看我。
A mis papás no les alcanza para hacer dos cosas en la casa, así que toca.
如果你去2楼、3楼有一个桥，你可以去那里。跟我一起来。本来是他在这儿吗？8楼本来想就是什么这个，拍张照片，跟他拍上。喝一口，喝一口。
では最後にこれから地獄の仕事をあれですね。嘘。でもあれでしょ、毎日間って今日はあ、そう、バラバラ。1回で5、6時間もあるから。あ、てか、ありがとうね。でも多分ね、無理だろ。あ、無理だ。うん。今日、直接会った方がいいと思うんだけど、うち直接会えなくて、ちょっとメールで連絡送らせてって言われて、メール送って、で、送らせたけど、何もしてない。じゃあ、全然大丈夫。なんか、彼も彼で、昨日か送って、それ電話して、で、なんか仕事、なんか他のところに、1つぐらい使ったって。ありがとう。なんなら、毎日も来た。みんなで元気なってもらって、なんなら昨日元気だったよ。あ、そうなの？しょっちゅうです。仲良くなるそうだな。俺も学校までめっちゃきついの。学校8時半から2時半から3時半から仕事行って、10時。今日は学校終わりじゃない。月から月木か。月は学校なくて、カーセンどうだか日だけ、月曜は定休日だから学校だけ行って、午後なしで、今日は金曜は午前なし。実質的にね、そういうことね。はい。ここはどう？ひどい。いや、いいんだ。だから今。マリオ。最初からやっぱ多少あれだね。入ってくる。途中から始まる。そうだね。大体。何言ってるか分かんない。彼だともう途中から来てる。俺は完成するから分かんない。一緒にグループワークでやってる。分かんない。Riding a bicycle down it. まあなんだっけな。じゃあリクエストいただいたので、サビのとこだけ。コーラスオンリー。全然。I'm not sure. I don't know this. Really. Sorry. いい雨でてきてる。
覚えてない。I don't remember, but I try his request song. 君を自転車の後ろに乗せて履歴いっぱいに握りしめてゆっくりゆっくり下ってくゆっくりゆっくり下ってく Thank you Next song is Ghibli song. You know Ghibli? Yeah, I'm like, I give you relax time. I have no idea what is. Please. Sorry, my guitar tuning is very bad. The lady press is called a vertebra non-stop.休みなんだよ。やばい、マジで。30何日ぶりよ。图书馆里面玩，没带电脑，我这儿去那个房东那儿拿那个文具，嘟嘟他把那个文具有一包，里面还一笔那些纸本子，应该丢到那个窗台里面床底下了。等会儿有我去拿。
デイビッドやん。そう、デイビッド好きって言ってた。わかるけど好きそう。なんかさ、何この、ストレッチな。大丈夫そう。ストレッチ見てまだ友達やから。
Someone handed in the skull. There's another person's skull that they handed in. It wasn't known because
slowing down. Second floor. Going up. In the Victoria Gallery here.
To the side. That's so you have to see. Okay, that's good.